siko, ha. Yo, kami ansua-ansua ka sinan, yo. Ha, yo, iyolah. Ah, yo, yo. Tunggu nelpon Aran santa. Ayo. Halo. Yang, japuik di rumah, Yang, ah. Oh. Ah, jadi, tunggu sajo di rumah, di. Ko den japuik ko. Ah, yo. Iyolah. Assalamualaikum. Beb. Keluarlah. Iya. Lama kali. Ayolah. Ayo. Mualah kito pai lah. Lamo urang ko lai. Iyolah, dari tadi kito lah pai lah, ya. Bolos lah. Hah? Kau bolos lah. Bolos kali, ndak baa doh. Janlah. Capek lah. Janlah. Ndak baa doh, capek lah. Lo sampai main-main lah. Iyo. Ndak usah. Apo belajar masuk sekolah sekali lah, nyo ndak pernah tu kito masuk taruih. Ndak usah lah. Capek lah. Mana? Yo. Hah? Kami pai lu yo. Kama? Kami ka bawah sabanta. Yo, elok-elok se yo. Mana? Manga ko? Wak ko kan lah lamo pacaran. Tapi den taragak lo. Oh. Yo, yang untuak tu lah. Yo, yo melakukan hal yang baik untuk kita. Ah? Yo, yang untuak tu. Oh, yang ndak tahu. Ah, kau ndak tahu. Ya, ya. Ya. Ndak ado urang tahu doh, beko kalau kau tahu deh. Masih sekolah. Ya, ndak apa-apa. Ya. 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 Bang, ado sasuatu ndak ado? Ah, cubo. Beko kalau tahu dek Abak, baa? Nah, ya, kalau beko tahu misal bia dek Bang tangguang jawab beko. Kalau Amel nyo baa? Ndak ado, ndak ado dek Amel. Yakin? Yakin. Dari mana kalian? Yo, lamo bana. Kalian sudah manga? Eh, kalian sudah manga. Aku sih lawak bakawan dah baa doh. Urusan tanggapan. Ah, tu, apo lah bakawan? Sudah manga? Ndak ado manga. Lamo nah kami nunggu. Bana masa depan, ya? Kalian manga tadi? Ndak ado, ndak duduak lah nunggu kalian. Malah kita baliak lah. Lah, kurir ya. Mau baliak lah. Iya, Mak. Malah yang. Aduh, duduak siko ah. Baa nak nanyo, manga muntah dari pagi tadi? Jujur se lah, baa manga muntah-muntah dari pagi tadi? Anak tu kini mau ko se, kau telepon juo, kau suruah ka rumah kini ko juo. Halo, Yang. Abak nyuruah ka rumah. Ndak tahu doh. Pai se ka rumah lu. Ayolah. Eh, yo. Yo, kau barangkek kini yo. Alah, yo. Masalah batang ko, Pak. Entahlah, yo. Suara. Duduak situ. Duduak situ, ah. Nah, Pak, wak baru masuak langsuang. Jujur se, ni apo nan buek jo anak Pak? Ndak ado, lah patang main. Tu manga muak dari pagi tadi? Ndak tahu den doh. Apo nan kalian karajoan? Buek malu se kalian ko mah. Wak cuma buek main-main lah. Buek malu kampuang se kalian ko. Akhirnyo kau tingga rumah ko. Ndak ado sugi punyo anak tu kau dah. Jadi lari kau dari rumah ko. Kaluo. Lari kau. Sugi punyo anak kalian. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kami. Urang Awak 07. Jangan lupa di like, share, subscribe, dan komentar. Mantap.